Jeuet uroe nyoe para peujuang Aceh bersatu padu, peu keuh na hon di luwa, peu keuh na di dalam, tanyoe tabentuk saboh majelis untuk tapeutupat harta wakaf nyoe. Jeuet. Kan jeuet. Karena awak kamoe ateueh nan bansa Aceh nyang uroe teungoh berjuang di dalam fisabilillah Aceh. Nyoe péng nyang kajok keu ureuëng-ureuëng di Aceh nyang KTP Aceh nyan jeuet kajok. Sabab awak nyan awak Indonesia dan hana diberjuang sebagai fisabilillah jih, hana pribadi jak keunoe, ka kajok péng urusan ka. Jeuet tanyoe tadiskusi, tapeu audiensi ngon Raja Salman. Karena nyan trok ngon uroe nyoe terbukti na surat keuramat nyang ateueh nan negara Aceh nyan. Pakon sampai tujoh droe presiden nyoe ka keulapan si Prabowo singoh. Di minyak rupa han jeuet. Pakon? Karena Saudi Arabia raja jih raja nyang amanah. Walaupun macam-macam dituduh uroe nyoe oleh para berbagai pihak, tetapi harta bansa Aceh uroe nyoe nyan bukti bahwa Aceh nyan na nanggroe. Meunan cit di Leiden University di Belanda bak lôn tinggai. Tersusun rapi. Na di ibu kota pertama Belanda, Middelburg nan jih, di daerah Vlissingen, daerah Sot nyan, perbatasan dengan Belgia. Ka, di Antwerpen ni, di Vlissingen. Ibu kota Belanda phon nyan Middelburg. Bak lôn tanyong, lôn jeuet lom mé ureuëng droe. Di sinan nyan, Teungku Sultan Abdul Hamid sebagai duta nyang peuteupat Belanda sampai merdeka dari provinsi ke-27 Spanyol nyoe. Iganyan diseumiyueb di dalam kerabat-kerabat raja. Siuroe sigohlom diseumiyueb gobnyan, dikeubumi gobnyan. Bri kheun diseumiyueb lah bahasa Aceh. Siuroe nyan dipeukeulileng kota Middelburg nyan disipreuk méuh. Meunan keuh dihargai karena jasa Raja Aceh Ali Muhammad Syafil Alam geukirém delegasi untuk geujak peuteupat supaya Belanda nyan bék dijajah lé Spanyol. Bukti-bukti sejarah yang tersusun rapi di tingkat internasional ini, di museum internasional, di London, mamandum. Man pakon uroe nyoe geutanyoe sampai ka meutem paneng deuh sampai han jeuet tapeuteupat nyan. Persoalan jih saboh. Karena apapun cerita jih uroe nyoe, peue nyang tapeubuet lé geutanyoe sabe dipanco lé lamiet-lamiet jih di Aceh nyan. Contoh uroe nyoe, beudôh Teungku Fajri geupeugah haba di tingkat internasional ini. Peukara bansa asli kheun indigenous people. Dua go minggu, dua go Ahad lah. Meusidroe bansa Aceh hana di follow up ata nyan kecuali lewat geutanyoe nyoe tapeugah-peugah. Dan koran Aceh, beubiajeh Aceh, ureuëng Aceh, dan peugah droe partai lokal. Hana. Ipeugah deuh nyan malah. Sedangkan sipa isi kem keudroe. Malah dibantah-bantah keudroe. Inoe geutanyoe maka jih lôn peugah, peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh nyang penghambat perjuangan, nyang menghalang perjuangan dan meujeuet peunyakét perjuangan sampai jeuet keu parasit perjuangan adalah antek-antek jih bijéh Aceh. Uroe nyoe nyang ipeudong partai lokal, ipeudong partai nasional, dipeurayeuk, di follow up di mamandum persoalan nyang na di Aceh uroe nyoe ateueh nan administrasi dan program penjajah uroe nyoe. Nyoe peureulée neubuka mata ni uroe nyoe. Peunyakét nyang keudua, ureuëng Aceh nyang fanatik buta keu teungku-teungku nyang ipeulara lé Jawa nyoe. Nyang tiep uroe-uroe nyoe jak peugah teungku karismatik, jak u Jawa, jak seumah Jawa, woe Jawa, jak sang meualeh hai geulingkeue, seakan-akan sang kan ban geuwoe lam syeuruga keudeh. Nyoe hana inggée ngabah ku ilôn kukheun sabe ko. Sabab uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk na bak bansa Aceh uroe nyoe. Hah? Nyang ka diseumah-seumah ureuëng nyan fanatik buta, ipeugah nyan teungku lah. Tapi jah na ilawan keuzaliman nyan. Ipoh bansa Aceh, ditimbak bansa Aceh, lagée lôn peugah, itimbak bansa Aceh lagée timbak Al-Quran. Karena lam jiwa dan seumangat ureuëng Aceh nyan na Fatihah. Islam geutanyoe. Tetapi di teungku-teungku ceurapée bulut nyoe nyang peubloe-peubloe nan teungku, lôn hana lôn anggap nyan teungku. Nyan lôn anggap nyan ketua yayasan, awak mita péng lam dayah, awak ipeulara lé Jawa. Sabab ijih tiep buleuen jak seumah keudeh. Nyoe peulom ka thon politik sipa-i nyan, ka peudeuh-peudeuh droe. Na reuncana meujak peugét pesantren baru lom, meujak ék moto baru, jak mudeb ngon ateueh darah bansa Aceh. Nyan uroe nyoe nyang geukheun nyan ulama Pancasila, nyan ulama penjajah. Nyoe ulama warisatul anbiya nyang geumeudong, cot geudong, geutem maté lagée Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan ulama Teungku Abdullah Syafi'i, sabab geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan geutem maté. Teungku Bantakia, Teungku Muhammad Dewi, keutat jai ka teungku-teungku warisatul anbiya jipoh maté lé bansa murka nyan dan dibantu lé bijéh-bijéh nyang peugah droe nyan, nyang keu nyan teungku-teungku ulama su lah nyang keu tanyoe. Pane na nyan? Ha. Uroe nyoe jeuet tapeunyata, maka peunyakét bansa Aceh nyang paleng rayeuk nyang menghambat perjuangan Aceh adalah nyoe keu bijéh-bijéh nyoe. Nyang seumah-seumah Jawa, nyang hantom lawan Jawa uroe nyoe. Dan dipeurayeuk peukara Jawa. Jadi persoalan nyang geuyue cerita lé Teungku Cik Ru bunoe, peukara pengakuan Aceh nyoe tersusun rapi di Leiden University, di London University, seluruh Eropa iteupeue Aceh nyan. Ha, leubeh iteupeue Aceh ngon Indonesia. Indonesia cit meuteupeue tam nyoe tatanyong bak awak Eropa, "Hai, pahoe kamoe jak meunyoe holiday, meunyoe bahasa Belanda vakansi keuh." Lôn meujak Melayu, ipeugah tanoh Melayu. Han ka ikheun jih Indonesia, meuteupeue ta Indonesia. Sabab Indonesia nyan nyang boh nan nyan sidroe bansa Jerman. Lôn ka tuwoe nan jih, tetapi nyan ikheun Indo. Indo arti jih nyan, peue kheun Hindu. Sia nyan pulo, pulo Hindu. Arti pakon ikheun pulo Hindu, imiyueb wilayah India. Maka pakon Belanda iboh nan Netherlands Indies. Jajahan Belanda di miyueb India, Indi ikheun. Ikheun maka KNIL, na deungoe KNIL kan, KNIL. Koninklijk Nederlands Indisch Leger. Jadi, tentara kerajaan Belanda di daerah India, India, I bunoe, Indies. Indies nyan di miyueb, miyueb nyan. Karena nyoe pulo barô dianggap. Berarti nyoe kosong, oh, Indonesia nyoe mandum. Jadi, uroe nyoe peradaban Aceh nyan nyang ka luar biasa menjadi geukheun peue geupeugah lé wali. Established state, nanggroe nyang ka teudong, nanggroe tuha. Amerika kalau merdeka, geutanyoe ka merdeka. Neubayangkan 500 thon, peue, rab 560 thon kemudian baru lahé Amerika. Sedangkan Aceh ka diakui 1205. Sedangkan Amerika kan 1777. 7 Juli 1777. Memang huruf jih cukup lega kan? 7 Juli, 1777. 560 thon kemudian, baru 560, memang 5777. Berarti 575 thon kemudian baru lahé Amerika. Uroe nyoe Amerika menjadi superpower. Pakon Aceh tenggelam uroe nyoe. Nyoe persoalan jih na bak geutanyoe. Peue geutanyoe rela teuh jeuet keu aneuk jajahan gob? Peue rela geutanyoe jeuet ditunyok-tunyok ngon gaki lé gob, lé budé-budé ngon gob? Nyang tunyok nyan pih apa bangai, lamiet Belanda. Man gara-gara apa Aceh nyan padum droe nyang pungo nyang kon tapeugah gadôh marwah, hana marwah teuh laju. Meunyoe gadôh marwah, tana gadôh kan. Nyoe bijéh-bijéh nyang hana marwah nyoe, bék sampai dimeudoda, dimeucuca lom keulayi di ateueh darah para syuhada geutanyoe nyang hana yum lé ka reubah dalam prang nyang nyata peusapat darah meusaboh bumoe Aceh ka labu meudarah syuhada. Nyata peusapat tuleueng ka jeuet pageue seuluruh Aceh. Uroe nyoe geutanyoe bék tasia-siakan. Karena perjuangan nyoe adalah perjuangan fisabilillah nyang geupeujok lé Allah, nyang geupeurintah lé Allah. Peue mantong geutanyoe harôh taat dan patuh lagée perjuangan awak Taliban. Sekalipun geutanyoe hana ramé, watée dikalon lé musoh geutanyoe ramé. Geutanyoe ka yakin deungon peurintah Allah. Tapi watée takalon musoh 5000, sang limong sagai. Geutanyoe cit ramé teuh cit lagée nyang geupeugah lé. Meunyoe ka hakul yakin geutanyoe. Maka jih persoalan Aceh nyoe hana jeuet ditentang. That hana jeuet ditham, maka lôn peugah, meunyoe na bansa Aceh uroe nyoe, kon bansa Aceh, meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang peugah tentang, "Oh, hana jeuet berjuang, hana todong jeuet," nyan kon bijéh Aceh. Ha, karena na cit di peurupa droe uroe nyoe ipeugah perjuangan. Tetapi watée saat partai, yue piléh partai. Watée saat caleg, yue piléh caleg. Watée saat pilkada, yue piléh gubernur. Nyan kon pejuang, nyan menghina perjuangan. Meunan cit nyang laén-laén nyang peugah droe, "Oh, nyoe episode ketiga singoh akan menyerah lom." Nyang peugah reka-reka nyan, nyan jih nyan, nyan secara tidak langsung jih ka syirik. Ka dijak dilingke kekuatan Allah. Sementara geutanyoe berjuang nyoe ureuëng nyang istiqamah, arti menyerahkan diri. Islam nyan kan menyerahkan diri kepada Allah, tawakal. Arti menyerahkan diri kepada Allah setiap perbuatan nyang geupeurintah lé Allah. Keupeue tareka-reka keputusan Allah di dalam qada dan qadar Allah. Nyoe binatang nyoe kheun lôn. Nyan ada peugah, oh, nyan todong ikeue, nyan singoh akan dimenyerah lom, nyan jih nyan secara tidak langsung ka dilawan kekuatan Allah. Nyoe geukheun biadab karena memang hana utak dan hana pikiran, hana ileumé. Maka kadang jak ék lam grup. Ha, kadang-kadang jak sipreuk gift di pigi sombongan. Nyoe beulihai peujuang Aceh uroe nyoe. Geutanyoe nyoe kon bansa nyang jijak sogok ngon gift gob. Kon bansa jijak sogok ngon ya bibi, nyan droeneuh gurée. Ilôn dah hana neukheun gurée pih hana masalah. Saban, sabab geupeugah lé wali dalam perjuangan, sigohlom teudong nanggroe, geutanyoe saban-saban derajat geutanyoe. Watée singoh ka teudong nanggroe berbeda. Na nyang ka jeuet keu menteri, na ka jeuet keu presiden, na ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu lé, keu mufti negara, kadi negara, peue kheun Malikul Adil, nyan ka beda. Seulama Aceh gohlom jeuet tapeumerdeka dan han gohlom jeuet tause pi tikoh, tikoh nyan lam rumoh geutanyoe, pancuri nyan lam rumoh geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe, mamandum para peujuang Aceh uroe nyoe bék meurasa bangga, bék meurasa bahwa beda, tapi geutanyoe saban. Peue saban? Watée tapeujak nyan, ikeue Allah iman dan takwamu nyang peubeda geutanyoe di dalam peujuangan nyoe. Kon jenderal dan pangkatmu, kon panglimamu. Tapi yang membedakan geutanyoe adalah iman dan takwamu di dalam tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar nyoe. Untuk tapeujak fisabilillah jihad dan syahid. Meunan nilai lebih kurang, tetap semangat dan istiqamah. Hai, meunyoe inoe Muhammad Ureueng ka iteupeue na, kan saboh malah nam boh hon tu. Nyan kan bentuk susunan jelas kan, Perdana Menteri, na dua droe, Presiden Presidium Aceh Sumatra National Liberation Front, kan, ASNLF. Nyan peulom nyan sangat canggih lôn kalon sistem Pimpinan kolektif kolegial jih kan. Awaknyan kan sistem jih kan presidium. Na mandum susunan Majelis Aceh Merdeka. Mandum ka na. Cuman meunyoe tatanyong meusaboh atau hana meusaboh, nyang keu sinan geukheun bentuk kemerdekaan bangsa Aceh, bentuk kemerdekaan bangsa Papua, bentuk kemerdekaan bangsa-bangsa nyang na di donya uroe nyoe, nyang terjadi perubahan sistem berjuang dengan tujuan yang saban, musuh yang saban, strategi yang berbeda. Tapi tujuan saban kan? Ikheun the common goal. The common goal arti jih nyan tujuan bersama. Jadi keinginan bersama, the common goal. Jadi awak Papua keudroe nyang lôn teupeue 12 boh hon awaknyan. Tapi uroe nyoe ka meusaboh watée ka beureutoh prang ini. Meunan cit uroe nyoe di Aceh na padum boh hon. Tateupeue di Aceh nyan pih kon hana na. Man dalam bentuk geutanyoe nanggroe teuh mantong tertindas dan dijajah, mantong jaroe secara administrasi dikuasai lé penjajah, hana mungken geujak peulahi peukara droen Teungku Aceh Merdeka kiban nyang geukheun PNAD, kiban nyang geukheun ASNF dan lain-lain, nyoe peureulée neupeugah hubungan ngon ureuëng nyang turi nyoe khusus miseue lagée di sinoe Teungku Hos nyoe. Teungku Bayu, nyan ureuëng ASNF. Ilôn kon, ilôn hanjeuet lôn tamong lam hon sabab karena merasa lôn mantong menjadi duta besar Aceh Merdeka. Dan na surat resmi dan arti jih, hanjeuet ilôn barangkaho lé tamong hon, man singoh dak barangkasoe mantong uroe nyoe berjuang bék lé bangsa Aceh. Ateueh nan dipicrok penjajah. Meutikoh mantong uroe nyoe dipicrok penjajah, lôn payah dukung tikoh. Tikoh payah tadukung pula ureuëng. Maka geutanyoe hanjeuet tahina perjuangan nyoe, walaupun hanya geumeudoa di bangsa nyan. Beutôi hana keukuatan laén nyan, geumeudoa mantong, "Ya Allah, Tuhanku, beujiôh keu bala keu bangsa Aceh, beujiôh keu bangsa murka nyan, bék jipoh lé bangsa Aceh, bék lé jak meurampok keunoe, bék jak kheun-kheun keu geutanyoe." Nyan ka berjuang. Deungon tapeugah nyoe, dia ka berjuang. Nyang geukheun kon berjuang, setiap tapeugah kebenaran dan setiap tapeugah tentang perjuangan Aceh dipeuyeh, nyan bijéh-bijéh hana göt nyan, nyan payah peugleh Aceh. Ha, payah sama nyang kheun lôn. Meuncit hanjeuet tinggai. Ha, walaupun ipeugah droe bijéh Aceh, tetapi bijéh Aceh atau hana Aceh, nanti dah berupa ji. Karena lôn lakée meu'ah, bak deklarasi Stavanger, 19 sampai 21 Juli 2002, lheueh saja rubah Abdullah Syafi'i lam prang. Geutanyoe na taduek di Stavanger, salah saboh kota terbesar di Norway. Di sinan na dikheun deklarasi Stavanger nyan keputusan pemimpin geutanyoe, termasuk droe geuh almarhum Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, na trok keunan. Ilôn nyan tim delapan na, keupeue lah peugah bak ureuëng droe kan. Bék dah peugah pribadi lah. Di sinan ka na mandum keputusan jih. Kiban susunan Aceh Merdeka, kiban mandum. Oh, peukara na uroe nyoe limong droe ka icok silop. Lagée tanyoe klub bola. Klub bola nyoe ka na tanyoe, klub bola tanyoe. Oh, na sidroe kheun patah aki hanjeuet meu'en. Tagantoe pemain cadangan. Tanyoe pemain cadangan baroe kan ka jeuet keu pemain utama kan? Meunan cit generasi penerus droeneuh padum umu droeneuh Teungku Aceh Merdeka. Droeneuh bék neuanggap droeneuh leumoh. Kan ka lheueh tapeugah bunoe dan wali sabe geupeugah. Seulama Aceh gohlom merdeka neuduek geutanyoe saban. Bék neupeugah droeneuh, "Eh, lôn hana, lôn aneuk miet mantong." Hana aneuk miet. Seulama ka jeuet neupicrok tikoh, dak beubayi jeuet. Kadang ibayi ngon ikua-kua iplueng tikoh. Ha, lam rumoh. Wah, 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 iklik. Oh, keupeue ureuëng tuha badan ubé rayat imeung ngon tikoh. Keupeue? Peugah droe panglima tapi ngon tikoh. Keupeue? Keumang aneuk bayi ngon iklik jih ka iteubiet tikoh. Nyan nyang geukheun hebat. Nyoe ngon aneuk miet iklik iteubiet tikoh. Nyan baru hebat. Bék uroe nyoe na bansa Aceh peugah, "Nyoe lôn sidroe ureuëng bangai." Bék na peugah-peugah droeneuh bangai. Hana bangai, hana carông uroe nyoe. Bangai ngon carông teugantung bak neumeurunoe. Neutem atawa hana. Peukara Aceh Merdeka nyoe, antara tem hana saja, goodwill ikheun lam bahasa Inggris. Ha, niet droeneuh, taniet bunoe. Peue droeneuh beutôi bansa Aceh, neumeunanggroe ngon nanggroe Aceh, neumeuhuköm ngon huköm Islam, berarti droeneuh ka Aceh Merdeka. Tapi na uroe nyoe peugah droe nyan, ubé raya kuah boh langgoi bak ulée nyan, sôk bajée gamis, ubé raya. Ujong jih 17 Agustus yak seumah Jawa, yak baca doa keunan. Ulama ubé raya, peugah ulama karismatik, bak 17 Agustus yue baca doa. Mak peue hi nyan? Mangga aneuk miet bayi bunoe, iji picrok tikoh lam rumoh. Walaupun iklik jih, ngon gara iklik jih, tikoh-tikoh kaya. Mang keupeue panglima ubé raya pangkat, umong rumoh mai gampông hijau ba. Ha, jadi persoalan neupeugah bunoe nyan syata kana geutanyoe. Man peukara na pemain utama beurukon ka ijak blah keusebelasan sipa-i, hana urusan lé jih ngon keusebelasan Aceh. Lagée main bola neh. Nyoe lôn bi saboh contoh, tapi lôn ka lheueh kayém lôn peugah. Kesebelasan PS, peukheun PSSA, Persatuan Sepak Bola Aceh, nyoe analogi beh. Jadi PSSI kheun, Persatuan Sepak Bola Indonesia. Kapten jih watée saat MoU, bék neukheun-kheun sagai damé. Sabab hareuem bagi bansa Aceh, bagi peujuang Aceh kheun damé. Hanjeuet, hanjeuet tameutamé ngon tikoh ngon pencuri. Peulom ngon lamiet jih. Jadi geukheun MoU nyan memang na MoU, tetapi bentuk implementasi jih hana. MoU nyan persis lagée tapeugah, "Hai na mulod, na mulod. Ma peugah hana imé bu, hana imeudoa ko." Hai uroe nyoe mulod memang galom i khanduri. Mulod keunan jih sejak 12 apa, watée abéh umu Nabi. Lagée nyan kan? Apa, watée lahé Nabi. Jadi singkat cerita, uroe nyoe lôn jak peugah bagah-bagah bak ureuëng droeneuh, karena watée pih peureulée keu ureuëng laén. Kesebelasan PSSA nyan, Persatuan Sepak Bola Aceh nyan, watée lahé MoU nyan, juri jih Antasari. Awak MoU nyoe isôk bajée dua lapéh di dalam PSSI. Soe kesebelasan, ketua jih nyang ka jeuet keu wali nanggroe sipa-i uroe nyoe. Pemain playmaker jih nyang ka jeuet keu lamiet jih, gubernur jih nyang bekas menteri luar nanggroe Aceh. Nah, panglima jih dakheun, playmaker, striker, macam-macam lah bak main bola 11 droe. Man di rakyat Aceh ka jak nonton, dibloe tiket-tiket. Trok lheueh dibloe tiket, dipringet tiket, arti jih koh budi. Watée nonton kedua kesebelasan nyan, si Antasari nyan kan diyueb prip. 15 menit, di apa beurau kapten bunoe nyang ka jeuet keu wali nanggroe sipa-i nyan, isuet bajée, bah isuet, mandum PSSI, dalam PSSI, sabab i luwa PSSA saja. Meubingong Antasari, baru 15 menit main bola, ka isuet bajée. Arti jih ka itamong ka jeuet keu warga negara sipa-i mandum. Termasuk nyan, hai meunyoe taseubut nan, bukan duri mai droen, warga negara Sweden, warga negara Singapura, ka jeuet keu warga negara sipa-i uroe nyoe. Arti jih ka PSSI mandum. Nyan ikheun dalam bahasa hukum, subjek hukum jih ka berubah menjadi ureuëng Indonesia. Berarti hanjeuet lé peuteupat Aceh nyang geukheun pembohongan publik, dalam bahasa kasar geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh. Nyang bingong soe? Nyang nonton bunoe, nyang mé aneuk, hai, hai bu. Pakon hana main bola lé, nyoe ka juri-juri ka iplueng ko? Hai peulom ka maté lom juri uroe nyoe, kiban pih miyueb prip man ka saboh kesebelasan. Jadi, peue nyang taharap bak MoU nyan, sementara pemain PSSA bunoe ka isuet bajée ka tinggai PSSI dalam, i luwa saja 15 menit. Meunan keuh dipeugét propaganda, dipeuhaleue darah bansa Aceh, dipeuhaleue mandum ka dikoh budi, nyoe lôn cerita koh budi lé. Meunyoe na ureuëng teuntra Aceh nyang deungoe nyoe, nyan uroe nyoe ka simulai singoh neuék moto Banda Aceh neulakée péng balek droen. Bayeue budi kée nyang ka koh. Ikah ka seunang kée ka deuk. Man uroe nyoe kareuna kah peurintah ka duek ngon sipa-i, bayeue budi kée. Bila peureulée jak beurjamaah lakée balek. Bék duek, bék peugah droe teuntra GAM, teuntra GAM. Meunyoe hana lakée balek berarti droeneuh kon teuntra GAM berarti. Teuntra sipa-i. Nampak dah? Nyoe kon lôn peuseuôm. Sabab ijih meuduek teunang idih, dipeuhaleue darah bansa Aceh, dimeududa ateueh darah bansa Aceh, dipiep darah bansa Aceh demi kepentingan dan dipeutheun hukum sipa-i sinan. Urusan ngon bansa Aceh, beudé dikoh, nanggroe dikhianati, mandum institusi negara Aceh dipeububar. Hah? Hôi mé ka pangkat uroe nyoe mandum. Pakon tapeugah nyoe di geutanyoe secara tegas? Supaya ureuëng Aceh uroe nyoe bék geutanyoe teungoh tapeujuangan, ya lakée tanggong jaweueb. Nyang ureuëng koh beudé hana lakée tanggong jaweueb, nyang pukoe ma geuh. Nyoe ka kuteuna teuh. Oh, pakon ka teumeunak nyang kupalon? Nyoe keu lagée nyoe cara peugah Aceh merdeka, watée tapeugah geuh hana jiteupeue. Oh, droeneuh hanjeuet lagée nyan, droe nyang gadôh ileumé. Nyan salah. Sabab watée tapeugah hai jih doktrin nyoe, bila peureulée meunyoe toe nyoe teuntra cit trom jih. Nyan hana patéh. Yue post up lé 100 goe. Ha, post up gila ba badan ni. Meunan geuh, nyoe kheun pemantapan mental geuh kheun. Bék neukira droe hana jeuet pakai bahasa kasar. Ha? Meuawak sipa-i, apa kheun awak Amerika mantong ikheun fuck you ikheun. Meunyoe bahasa Belanda tering up ikheun. Godverdomme ikheun. Nah, ikheun teuntra Belanda lagée nyan. Pakon hanjeuet, nyan keuh pemantapan mental geuh kheun. Tanpa peureulée, bila peureulée lom. Oh, tanyoe hanjeuet teungku buet. Ai, meuijak, meuipasantren uroe nyoe nyan model, nyoe lôn lakée meu'ah baru. Bak jejak digital lôn pernah lôn iteunak lé ureuëng tanpa dasar, tapi kan lôn balah. Sabab meuiteunak mantong han tajeuet balah, pakiban tanyoe jipoh teuh. Pakiban geutanyoe tarupah nanggroe, iteunak lé gob han tajeuet balah. Ureuëng chik teuh nyan nyang peulahé geutanyoe u muka bumoe, marwah geutanyoe meunan bak ureuëng chik geutanyoe. Syeuruga geutanyoe na di gaki ureuëng chik teuh. Watée iteunak lé ureuëng dan taiem droe teuh, peue hai lam? Memang nyoe jameun Belanda nyan dijajah Jawa 350 thon. Hana tom Jawa nyan selier Jawa, ngundek Jawa, keunil Jawa, marseuse Jawa, gohlom pernah iteunak Belanda. Meunan cit uroe nyoe, peugawée camat, peugawée bupati, peugawée gubunur, gohlom pernah iteunak Jawa. Gubunur, bupati, DPR, gohlom pernah iteunak Jawa. Mandum seumbah sujud, nyan geukheun cara-cara feodal teungku. Meunyoe neutanyong bak lôn, uroe nyoe tarobah cara seumike jih. Meunyoe droeneuh ka iteunak, wajéb baleue. Balah. Bila peureulée koh sakeue ka iteunak ma neuh. Kiban teuh tarupah nanggroe marwah geutanyoe ka digila-gila teuh. Sedangkan tanyoe perjuangan adalah perjuangan marwah. Jadi bék jak peugah, "Nyan jeuet meunan gadôh ileumé." Nyan bijéh-bijéh nyang ka ipeulara lé peunjajah. Maka uroe nyoe i dayah seuluruh Aceh nyan hana lé teumeunak. Bék lé jak teunak Jawa. Teungku 24 jih icôm jaroe bolak-balik. Ijak icôm, iwoe icôm. Peue hi ka nyan? Peue teuma nyang tacôm nyan? Peue na dilawan keuzaliman uroe nyoe? Peue na dilawan uroe nyoe keumungkaran di Aceh nyan? Nyang kiban ka meudoda nyan. Ha, ka ipeugah kongso dipeugét mai, na ipeugah haba nyan. Ha? Beudé ka ikoh, na ilawan nyan. Meunyoe toe cukup tampa, gila lé bula-bula peureulée. Nyan baru geukheun ureuëng Aceh. Nyan, peue nak teunak lôn droeneuh, lôn han kuteunak droeneuh. Nyan peue haba? Nyan haba lamiet nyan. Karena lamiet gohlom pernah iteunak ureuëng po rumoh. Dan lamiet gohlom pernah ilawan ureuëng po rumoh. Geutanyoe Aceh merdeka wajéb. Geukheun nyan peutheun marwah. Nampak nunggu. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap semangat dan istiqamah. Sama na soe yue peukara Aceh merdeka nyoe, masalah keusadaran uroe nyoe. Meunyak peugah, "Oh, lôn ka hék kupreh, peugah ôk di luwa nyan," nyan peue haba? Nyan kan haba bijéh lamiet nyan. Hah? Peukara taôk hana taôk, meunyoe memang keupinyueng ka hanjeuet kadeungoe, bék kadeungoe. Nyang pat rot jak. Geutanyoe uroe nyoe hana watée lé tapeutimang bahasa-bahasa selir nyan, nyang bahasa gundik nyan, nyang bahasa keunil nyan, nyang bahasa lamiet peunjajah. Wajéb taôk. Tiep uroe limong goe geuôk azan, pakon hana ka tham. Peujuangan Aceh Merdeka memang harôh ôk jih. Cuma beda ôk. Peulom nyoe karena kesempatan tagunakan nyoe IT kheun. Information technology lagée nyoe. Barokon payah takirém surat di meunyoe dari Belanda keudéh u Trienggadeng gampông lôn, sibuleuen baru trok. Meunyoe meuninggai ureuëng ka ôh teuôt naleueng teuh. Baru trok surat. Nyan bahasa nyang dingoe nyan, ijih pih kon peue teuma posisi nyang peugah-peugah ureuëng nyoe. Peue panglima jih, meupanglima mantong uroe nyoe ka meunyeurah teuh. Urusan takheun Perdana Menteri pih ka meunyeurah uroe nyoe. Sapeue kon bak Aceh Merdeka, jak peugah geutanyoe ôk-ôk ipeugah. Meunyoe hana seunang bék deungoe. Nyang pat rot jak. Ha? Hana soe yue deungoe pih. Dan hana peureulée tapeurintah geutanyoe, kon buet peurintah lam TikTok nyoe. Na watée geutanyoe tapeurintah nyoe. Kon lam TikTok, namphom, bék klo. Bék jeuet keu lamiet Jawa. Nyan lamiet-lamiet Jawa nyang peugah-peugah nyan, nyang piye-piye peujuangan. Nyan rata grup itamong ikirém uroe nyoe. Nyang kali didik ngon hasil pajak lonte, ngon hasil pajak ipeulara bui, ngon hasil pajak meurampok, ngon hasil pajak dimeunjajah dan hasil pajak dipoh bansa Aceh. Meunyoe ureuëng peujuang Aceh Merdeka jih hana jak tham peukara tapeugah nyoe, nyoe peunteng nyoe syiar geuh. Ha? Ubak peugah-peugah saja, mampu watée tapeubuet singoh tapeugah bak ceurapée nyoe. Nyoe ka lôn kheun ceurapée. Tuhan keunong-keunong. Ha, peujuangan Aceh nyoe hana meusidroe manusia nyang jeuet tham. Bék lé manusia, meumalaikat nyang jeuet tham, karena nyoe peurintah Allah. Untuk pergi sekali daulat Allah. Nampak mah? Bék utak ka padua tot. Pakon di bansa Saudi Arabia nyoe dipeuseulamat aset negara Aceh. Pakon di bansa Aceh keudroe dijak jok keu Jawa. Na utak bah na? Nyan ureuëng teurimong amanah nyan. Kesultanan Islam Saudi Arabia. Raja Arab lah. Amanah mantong. Ya, dan nyang kamoe inoe, pakai kamoe lom. Awak droeneuh ka jak peupisah geutanyoe antara bansa Aceh. Uroe nyoe hana beuarti meunyoe na kheun-kheun kamoe inoe, ka meupreh inoe, soe na peuteubiet peurintah uroe nyoe? Jak tanyong. Bék bak Komal nyoe jak tanyong, oh, puah-puah haba saja. Peue watée tapeugah haba nyoe na rugoe jih. Oh, takheun jih deungoe nyang pat rot jak. Ka koh keu kupinyueng nyoe tahu. Biadab. Pakon gasa? Harôh gasa. Sabab i gob nyan, eh? Watée dipoh ureuëng Aceh ipeusieng lagée peusieng seungko nyoe. Na soe bela? Padum putôh ribée ka bansa Aceh ka maté jipoh lé bansa murka blah dilée ibantu lé bijéh-bijéh lamiet. Malah dihina geutanyoe lom di lam rumoh droe. Dikoh budé-budé lom, meurasa bangga lom. Woh, nyoe hana lé prang, hana nyoe, hana jih, bangga lom. Tateurimong lé ata nyang kana. Peue kateurimong ma keuh? Kiban cara kateurimong? Nanggroe ata tanyoe, ata nèk geutanyoe, harta pusaka geutanyoe, rumoh geutanyoe, ibeudôh bansa blah di laôt jih pencuri tujoh ka tapeugah jih raja rumoh geutanyoe. Utak bak ka beudua, bak dot bak aki. Na utak bah na? Hana istilah jak peugah-peugah gét lé uroe nyoe, di Aceh nyoe. Sabab cukup gasa cara ipeugasian bansa Aceh, dihina bansa Aceh, watée dom dipaksa ureueng inong, diperkosa, lahé aneuk bajeueng. Nyan nyang meulimbot-limbot. Ikeue jawab, "Assalamualaikum, Pak Teungku." "Dengan salam." "Apa kabar, Pak Teungku?" Gét keudeh. Itanyong lé awak Aceh Merdeka, ya, takot ilakée bu saboh ongkoh, geuplueng keudeh, ya. Mencari aman saja. Na bunoe bijéh-bijéh Aceh nyang cari aman di Aceh. Sampai bèk iduek lé Aceh nyan, ya cari aman keunan. Ya bantu penjajah. Ya lét mai keudeh tu. Na akai pana ureueng. Dumnan ka menderita bansa Aceh mantong bela kepentingan penjajah. Utak-utak ék leumo lam ulèe. Nyan tapasoe aneuk timoh, timoh ukheue lam geupinyueng. Dumnan ka dihina, dumnan ka imeudoda. Nyan kan peue teuma ka ipeugah nyan bak thôn barô Islam lom. Nyan Islam nyang dibi lé si Wahid nyan penghinaan, Teungku. Jameun lôn cerita sejarah bak ureueng droeneuh beuh. Bak tanggal 22 Januari, ha, bertepatan bèk salah reubah Abdullah Syafi'i. Uroe nyan dipeusah nyan hukum positif Islam dibi ateueh nan penjajah terhadap Provinsi Aceh. Hanjeuet tapeugah ateueh nan negara Aceh. Sabab teungoh kon hana tam provinsi ngon ia kreh nyan. Man meunyoe na ureueng-ureueng nyang ka dimeungaku droe ureueng Indonesia, nyoe dak ideungoe pih nyak-nyak carông. Bèk bangai, bèk jeuet keulamiet. Secara hukum positif Indonesia nyan, Aceh nyan Islam ibu. Tujuan si Wahid na lhèe boh. Phôn, supaya Aceh nyan beujeuet keu daerah fundamentalis Islam itu, atau radikalis Islam. Dan perjuangan geutanyoe di luwa nyan ka selevel tingkat Palestin, PLO. Ka. Si Wahid nyoe tujuan jih supaya terisolir perjuangan Aceh Merdeka di luwa nanggroe deungon diboh level nyan. Dibeudôh lamiet-lamiet jih ateueh nan MUI nyan, Majelis Ulama Indonesia nyan, nyang ikeureuja bak Jawa nyan, nyang ipeugah droe, bèk lôn seubut nan, lôn tutoe sabab. Jih lepasan Cairo University, bak lôn sép data. Diteurimong bulat-bulat nyan. Amri jeuet ditulak, awak kamoe cit ka Islam, peue ka peuseulai kah? Urusan kah? Peue ka peumasen ie nyang ka, ie laôt nyang ka masen? Nyang ka peu-Islam keudeh u Bali keudeh. Ya, awak Hindu. Keudeh u Papua atau Batak keudeh, Batak Kristen atau Manado keudeh. Peubuet keunan. Nèk kah hanjeuet geurah ék awak kamoe peuteupat Islam keu nèk kah hai Jawa. Hana, kareuna jih keureuja bak Jawa, meunan cit uroe nyoe gubunur nyan, gubunur Jawa mandum. Hana peue nèk Arab Aceh Merdeka bak lamiet nyan. Peue teuma Arab jih? Peue na ipeuteupat Aceh Merdeka jih, ipeuteupat peurintah Jawa jih. Ipajoh gaji, bèk idrop jih. Iceumeucue bèk idrop jih, dan iceumeucue secara berjamaah treuk. Imupakat ramé-ramé kan. Sidroe iceumeucue, iceumeucue sidroe, teutap idrop lagèe idrop tiliah pasé. Sabab icok keudroe. Hana ijok keu ho laén. Tapi meunyoe iceumeucue secara berjamaah, ya Aceh nyan hai idrop. Sabab hana iteupeue Jakarta, sabab i Jakarta ipeuduek nyan benteng-benteng jih lagèe Pangdam, Kodam, Kapolda, nyan benteng jih mandum. Meunyoe ibagi saban hana ilapor keudeh bak majikan jih. Soe nyang idrop nyan berarti jih pajoh keudroe. Nyoe ipajoh bersama dan iceumeucue bersama, maka nyan geukheun kon bèk neukheun pemimpin keu pencuri nyan. Nyan piléh pemimpin, piléh pemimpin nyan iceurapée bulut nyan, nyan geukheun penyelenggara penjajah, lamiet penjajah kheun pemimpin. Maka lôn hana galak lôn deungoe bak babah awak ureueng Aceh Merdeka, kareuna ileumèe anseb. Jak peugah piléh pemimpin, pemimpin geutanyoe hana beutôi geupakèk geutanyoe lom. Na nyang keu meunoe péng geutanyoe Indonesia. Puak bak babah ka teupeu. Dak miteubiet lam bahasa lamiet hana peue-peue, nyoe lam babah awak Aceh Merdeka. Hék teuh tapeugah, iputôh igoe-igoe, hana dideungoe lé klo. Bukan taculik kupinyueng ngon tiang listrik. Jadi, uroe nyoe geutanyoe harôh beuteugah-teugah deungon bahasa kontra intelijen. Nyang ka lheueh dipeulara lamiet-lamiet jih rata grob itamong. Jak peugah tu, "Oh, soe?" Ha, ipeugah, "Oh." Nyang jih dipeurintah lé Jawa tiep uroe yo ôk rumoh sikula kan tiep uroe yo ôk. Padum jeuem rumoh sikula iduek. Meunyo kuliah padum jeuem lam siuroe kuliah. Nyang kon ôk ata Jawa tamong lam utak jih. Hana ibantah kon. Pakon ya bantah dah geutanyoe. Dak meuton khom bro. Pakon lôn harôh lôn peugah lagèe nyoe. Nan teupeue. Karena ureueng droeneuh nyoe keuleumahan bansa Aceh nyoe saboh. Bak gara-gara aneuk keumuen teuh itamong teuntra, bak gara-gara aneuk keumuen teuh keureuja ngon Jawa, bak gara-gara syara teuh ka jeuet keu lamiet Jawa, inoe keuh menghambat perjuangan. Meunyoe awak Taliban hana ipeusaré jih, jai na. Meunyoe hana ipatéh, nyan lagi bang peurintah Allah, lagée nyan ipeujak. Hana piléh peureuet. Sabab uroe nyoe meunyoe Aceh nyan hana neujeuet neugaréh teuh peunjajah dan teuh lamiet jih, meunyoe nyan hana neuturi, bék cuba-cuba jak peumerdeka Aceh. Kiamat donya han merdeka Aceh. Pakiban cara neupajoh bu aneuk batée hana neuturi, neuteugon laju laba nyan. Neupinah lé aneuk batée, neupinah lé, walaupun nyan saboh habitat di antara padé ngon bu nyan saboh habitat awak nyan. Saboh keuturonan. Sabab bu nyan dari breueh, breueh nyan dari padé. Nyan saboh habitat geuh, nampak? Saboh ekosistem ikheun dalam sistem ileumé keu, peukheun, nabati, peukheun hewani. Jadi sistem nyoe peureulée neungui. Watée neupajoh bu neukalon lé-lé, na aneuk batée hana? Watée neupajoh bu neukalon lé-lé, breueh nyan na padé peue hana? Neukalon lé pingan bu droeneuh kuto peugleh. Bék neujak rhah iék, neujak peugleh ék ngon iék. Hanjeuet teungku. Maka di dalam perjuangan Aceh Merdeka kali nyoe, meunyoe ukeue nyoe, hanjeuet neujak rhah, neujak peusuci ék neuh nyan, neujak rhah ngon, neujak peugleh ngon iék. Hanjeuet, hareuem. Ngon ié nyang suci neupeugleh. Meunan cit péng perjuangan. Bék neujak cok lheueh jak paksa-paksa ureuëng. Nyan peue keujadian? Maka Allah nyan hana teungeut geuh. Meunyoe droeneuh na teungeut kan? Dalam siuroe, 24 jeuem, 3 jeuem istirahat teungeut, peue 8 jeuem. Lhée, tabagi lhée lah, 8 kali 3, 24 jeuem. 8 jeuem istirahat, 8 jeuem kegiatan sosial dan tamita péng, 8 jeuem sosial nyang tapeugah nyoe. Teuh beumeuadab, beumeuatu. Nyan beuteugah-teugah that, nyan bijéh-bijéh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa. Nyan diteubiet kalimat nyan, "Oh, soe tanggong jaweueb?" Jih toe ék lakée tanggong jaweueb geutanyoe. Jih dibeujuang lakée tanggong jaweueb. Nyoe keutika geutanyoe ka tatamong lam meuseujid nyan, soe tanggong jaweueb tanyoe jeuet keu umat Islam, jeuet keu sebagai hamba Allah di lam meuseujid nyan. Jeuet watée rubah dinan talakée tanggong jaweueb Teungku Imum. Jeuet lagée lôn peugah bunoe lôn ulang lagée treuk. Icue silop lé pencuri talakée tanggong jaweueb bak teungku. Meukeudroe geutanyoe nyan kiban tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb pribadi geutanyoe sebagai hamba Allah, tanggong jaweueb geutanyoe sebagai warga negara Aceh. Na tanggong jaweueb geutanyoe secara kolektif, kolegial ikheun, na tanggong jaweueb secara berjamaah ikheun. Na tanggong jaweueb pribadi. Bék utak meukana mantong. Maka utak-utak ureuëng nyang utak Jawa nyan meuhai. Hana ingui utak dum awaknyan. Meunyoe nyang di Eropa hana meuhai lé, ingui utak awak Eropa. Maka nyang paleng meuhai Jawa nyan ureuëng. Karena nyan pih karena utak hana ingui, jeuet keu peubantu nyan watée yue gosok bajée gob tutong dui, jipoh lé Cina, ipoh lé Arab, pakai ipoh. Karena nyang dikirém utak-utak hana ingui, hana utak. Watée gosok bajée ka seuuem kana. Ka jiteupeue nyan nilon, paji iboh bak katon. Ka jiteupeue nyan katon, paji iboh bak nilon. Karena meunyoe hana jiteupeue nyan sidum Jawa bangai. Beudôh ureuëng Aceh ka ipeuraja uroe nyoe. Nyan mamadum nyang jipoh lé Arab jeuet keu peubantu karena bangai. Bajée jah gob 25 juta saboh. Igosok thap ka tutong. Trok keunan payah peugah peue? Tapi ureuëng nyoe ka ipeukeuramat lé bijéh-bijéh lamiet nyan di Aceh nyan. Ka ipeulamat lamiet Belanda. Jadi, uroe nyoe jeuet takalon dinamika kehidupan udeb bansa Aceh ateueh nan Islam. Nyoe tinggai tanyoe bak pribadi-pribadi Islam nyan. Arti jih bak golongan-golongan dan kelompok-kelompok, tetapi hanjeuet Islam nyan tapeujak ateueh nan negara. Jadi konstitusi negara Islam nyan ka hana lé, ka igantoe ngon huköm sipa-i uroe nyoe di Aceh. Cuman sadar atau hana sadar, deuh takalon uroe nyoe kan. Di sebahagian teungku, peu keuh teungku kon teungku hana tateupeue tanyoe. Sabab tanyoe hanjeuet cit tapeugah nyan teungku asli atau teungku Pancasila atau ulama Pancasila atau ulama warisatul anbiya. Deuh takalon treuk bak buet geuh. Peue urusan sebahagian ureuëng nyang iundang u Jakarta, dibayeue tiket, dibayeue hotel, dimé inong peue nyoe saboh dua boh peuet boh nyoe urusan laén lah. Sampai pengikut jih, pengawal jih, peukheun dendayang lah. Ideh peue haba nyang geupeugah nyan. Kan jeuet tareka lé geutanyoe. Pakon pusat pemerintahan dan neuduek peurintah nyan ka iduek Jakarta, keulibat droe geuh teungku nyan. Keulibat droe geuh nyan selaku bansa Aceh. Kan deuh inan. Beudôh geutanyoe nyoe tapeugah Aceh merdeka, ureuëng nyan geuhue keudeh. Nyoe kan ka meutarék-tarék uroe nyoe. Nyang cukup sakét uroe nyoe bagi geutanyoe ureuëng Aceh merdeka. Di bansa Aceh nyang awam nyan 98% nyan, nyang geukheun mahkota perjuangan nyan na bak bansa Aceh nyang secara keseluruhan lôn kalon uroe nyoe. 98% bansa Aceh nyan mantong geutem merdeka. Pakon jeuet tapeugah 100%? Karena pasti 2% nyoe na ureuëng-ureuëng nyang meutem maté ngon NKRI harga mati. Nyan tanyoe hana jeuet tapungkiri. Sekalipun na meusu ureuëng geutanyoe ka jeuet keu peugawée jih, tetapi kalau teuntée kan geujak dong rot sipa-i nyan, cuma hana geudoh jak kadang kan. Jadi watée ta-mapping lagée nyoe, na keulompok borjuis nyang cara seumiké oportunis, buet jih sangat praktis, nyoe awak nyoe hana jipike sapeue. Meuteupeue pih tan Aceh merdeka. Cuman dalam utak jih, how to take this opportunity. Pakriban dicok kesempatan di dalam kesempitan nyan supaya jih udeb. Dan jih dipoya-poya dengan berbagai bentuk kehidupan bansa Aceh. Peu kheueh bansa Aceh nyang gasien, peu kheueh meutem paneng, peu kheueh tertindas, terjajah, hana urusan jih. Nyan keulompok borjuis. Gaya baru. Nyan dalam nyoe ikheun Belanda jameun nyan kaum-kaum feodalisme. Keulompok nyang keudua, nyang uroe nyoe keulompok bingong. Keulompok bingong nyoe jih hana jituho dong jih. Nyoe kheun basa Aceh kangkang lueng. Meunyoe jameun, meunyoe awak GAM nyan yo iplueng udeh. Lagée apa kheun, kaméng meukurab. Uroe nyoe jak lakée poto. Nyan pih nyang ilakée poto hana jitu'oh jih keu ngon soe ilakée poto. Ipike deungon MoU nyan jih ka bibu nyoe hana nyoe ka beureh. Minimal lôn nyoe tong ngon awak nyan ibi proyek macam-macam. Nyoe keulompok-keulompok nyoe keulompok hana jeulaih. Nyang keulompok asli nyan keulompok peujuang. Keulompok peujuang uroe nyoe nyang beutôi-beutôi istiqamah. Arti jih hana teugoda deungon rayuan syaitan, peu kheueh syaitan nyang berupa manusia, peu kheueh syaitan nyang berupa benda. Maka uroe nyoe geutanyoe hana urusan ngon keulompok kangkang lueng, hana urusan ngon keulompok peunjajah bunoe. Geutanyoe urusan jih uroe nyoe ngon tapeujak amal, ha? Amal ibadah geutanyoe nyang geupeurintah lé Allah sesuai dengan perjuangan nyang geupeurintah lé Allah, tamumat dengan hukum Allah, neupeue karena Allah, kon karena ilah, nyoe seulamat tanyoe perjuangan. Maka pengalaman geupeugah guru terbesar di dalam kehidupan sidroe ureuëng. Peue pengalaman nyang ka lheueh? Sejak Abu Daud Beureueh sampai thon 53 geumeunyeurah dan geuteurimong keulayi Aceh nyan di dalam NKRI, setelah gobnyan jeuet keu gubernur militer, lheueh dipeutamong Aceh dalam keuwidanaan Sumatera Utara, geulawan balek, alheueh nyan geuteurimong balek, akhé jih gobnyan teutap lam tueng ék Jawa nyan, nyoe kheun lôn. Walaupun sekalian na geupeudong Darul Islam, TII, yang berafiliasi dengan TII yang na di Jawa Barat, ikheun Gatot Suwiryo, yang berafiliasi dengan TII di Makassar, na yang berafiliasi dengan PPRI di Padang. Dan di gobnyan hana tujuan geupeudong nanggroe, nyoe pengalaman bagi geutanyoe beujeuet keu saboh reference keu bahasa Inggris, referensi bahasa Belanda. Beujeuet keu meunumat geutanyoe, beujeuet keu matlamat geutanyoe, bahwa peue nyang geupeulaku lé Abu Daud nyoe saboh ceulaka seujarah di dalam peradaban udeb bansa Aceh. Karena bak awai Abu Daud geuteurimong sipa-i nyan sebagai sahabat nyan dan gobnyan ka jeuet keu lamiet jih, nyoe ceulaka bagi sejarah Kesultanan Islam Aceh. Ha, di sinan keuh wali geuseumiki sampai abéh umu geuh uroe nyoe wali, Paduka Yang Mulia Teuku Syekh Hasan Muhammad Aie Tiro, bak 3 Juni 2010. Pakiban geupeurepro-reproklamasi keulayi, geutuléh saboh pernyataan proklamasi deungon deklare nyang keulayi 4 Desember 1976, nyoe beuntuk perlawanan wali terhadap kebiadaban penjajah dan antek-antek jih, sekalipun inan na Abu Daud Beureueh dan keulompok-keulompok Abu Daud Beureueh. Karena pada dasar jih pemikiran wali dan uroe nyoe geutanyoe pih jeuet tamumat bahwa Aceh nyan hana meusidroe ureuëng jeuet jak seurah nanggroe Aceh nyan keu bansa blah di laôt. Han jeuet jak gantoe nan Aceh nyan, han jeuet jak gantoe hukum negara Aceh. Nyan lhée boh nyan hana jeuet, dan maka jih uroe nyoe geutanyoe sah watée tapeutupat nyan. Hana sah awak MoU Helsinki nyang meunyeurah droe han jeuet jak seurah Aceh. Han jeuet jak seurah negara Aceh, han jeuet jak seurah hukum Aceh, han jeuet jak seurah nan Aceh. Ngon pakon meutuléh nan Aceh, nyang biasa lagée ureuëng bloe tempe. Hai tuléh bungkusan tempe walaupun di dalam sie bui. Kan nyan buet-buet munafék lagée nyan kan. Ipeubloe Aceh. Sekalipun Aceh uroe nyoe ka imeududa cuco-cuco Soekarno dengan berbagai ketuprak-ketuprak di nan atau dagelan-dagelan Jawa tu. Nyang ka lheueh takalon kiban penghinaan terhadap syariat Islam nyang jih peugét, neupeue peugét. Geutanyoe, meunyoe geutanyoe geukheun bansa Aceh hana terhipnotis deungon propaganda penjajah nyan dirusak banmandum nyan. Nyang dirusak ateueh nan lamiet jih. Bagi para pejuang golom dirusak. Malah geutanyoe beujeuet keu ileumé bagi geutanyoe, beujeuet keu pengalaman terbesar dalam udeb geutanyoe bahwa meunan keuh kekejaman dan kezaliman dan penindasan terhadap marwah bansa Aceh. Maka penting, peue jalan teubiet nyang paleng göt? Koh hubungan laôt darat donya, lat batat kayèe batèe koh hubungan. Phôn. Peu kheueh agama jih hana urusan. Sabab jih nyan dipeubloe agama, tapi tindakan jih leubeh parah nibak binatang. Meunyoe penjajah Israel, watèe itimbak awak Palestin, hana ikalon, kadang keunong aneuk miet memang. Tetapi meunyoe sipa-i nyan watèe dipeujak peurintah sipa-i nyan, deuh ikalon, itimbak ureueng lagèe itimbak di Simpang Kaka, di Beutong ateueh, cit ikalon nyata-nyata, kon ditimbak dari jauh. Toe ibrand nan. Ha? Teucrôb ureueng ngon 57 droe maté di teumpat watèe Simpang Kaka. Meunyoe bak Teungku Abdullah, apa kheun Teungku Bantakiah, bak pesantren gitu, itimbak ureueng ipeumeuriti. Tapi oleh bansa biadab bunoe, nyang bansa lamiet bunoe, nyang lôn peugah keulompok kangkang lueng bunoe, nyang beukheun bijéh-bijéh nyang ka meuseutia ngon bansa Belanda, jih hana teuingat ayat nyan. Pakiban ruhueng dada Abdullah Syafi'i, tapeugah nyoe that-that supaya bèk bagah tuwoe kheun nah, nyoe kheun bahasa Melayu, bèk Melayu cepat lupa kheun. Cakap tak serupa bikin. Nyang tapeugah nyoe kenyataan fakta data bahwa dinamika kehidupan bansa Aceh nyang uroe nyoe ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama, seubeutôi jih nyan jih kon teungku kon ulama, ureueng dipasang lé sipa-i lagèe Belanda pasang Christiaan Schout Cronje nah. Ikirém keudéh u Arab 8 thôn jak beuet untuk dijak peubangai banmandum teungku-teungku di Aceh peue ikheun. Nah, peue jih lagèe semacam ajaran baru nyang imé lé Christiaan Schout Cronje nyan bahwa ipeugah bak teungku-teungku di Aceh, "Hai, bèk lé neuk muprang hai droeneuh. Bèk lé nyoe, bèk lé jih, bèk neulawan lé awak kamoe. Ureueng droeneuh nyoe kiamat ka toe, jak meuseujid jak meudoa." Ipeungeut ureueng Aceh. Meujak ureueng Aceh jak meudoa tiep uroe, ipeugah nyoe 2 buleuen teuk sang ka kiamat. Trok keunan dipeubangai. Uroe nyoe lagèe nyan cit. Ateueh nan hana meukalon ngon program penjajah, ibi pesantren baru lom. Ibi tiket-tiket u Jakarta. Ibi jak u haji, ipeugèt panitia haji lom. Pokok jih rata grup aneuk muda lawét nyoe nyang ka jeuet abia-abia baru nyang hana lé ceurita Aceh Merdeka. Lam meuseujid hana lé ceurita Aceh Merdeka, lam dayah peulom, lam meunasah hana lé. Lam TikTok uroe nyoe kalon-kalon cukôp le ka le lah abia-abia muda dum. Hana lé ka jak seumeubeuet lam hai, meuseumeubeuet gèt, tetapi beuna tujuan. Lheueh tateurimong ileumèe dan huköm Allah lam badan geutanyoe, beujeuet tapeuseulamat nanggroe teuh ateueh nan neugara Islam untuk talindungi Islam nyang tanyoe meurunoe. Keupeue lé tameurunoe Islam teutapi lagèe Meulayu Singapura? Meuazan ta-azan rayeuk hanjeuet ka itam di Cina nanggroe ka bak jaroe Cina. Nyan na geuteupeue uroe nyoe. Meunan cit lagèe uroe nyoe di Aceh. Peugah Islam, dayah meuribèe, teungku keulé keudéh. Hah, leuhi keudéh bajèe, gagah keudéh peulagèe uroe Jumat uroe nyoe. Bai peugah konser hana soe tham, seungab mandum. Cuma bunoe na itanyong man droeneuh na dia tham. Ilôn tinggai di luwa nanggroe. Acara ajaran anggaran ikheun, tahun ajaran. Tahun ajaran arti jih 1 Januari sampai 31 Desember nyan sithôn. 364 uroe atau nyan thôn kapisat keu 365 uroe. Mamandum agenda sipa-i nyang ka meutuléh jih nyan. Watèe ipeugah saboh-saboh peukara nyan hana jak lapor bak geutanyoe dan pih jak lapor geutanyoe, tanyoe hanjeuet tatham keucuali ngon budé baru jeuet tatham awak nyan. Ka, namphom nyoe. Bèk gata nyang man droeneuh peue neupeugah. Hai meusti lagèe uroe nyoe na acara konser di Singapura, jeuet tatham itu. Ha? Padum secara administrasi, geutanyoe kan warga negara sipa-i. Lagèe lôn warga negara, hai, warga negara Aceh, WNA, warga negara Aceh. Tapi tapinjam paspor Belanda, jeuet tajak meusaboh donya. Ha? Ujong-ujong jih beudôh, hai na pakon hana tham droeneuh, nyan jak peugah bak geutanyoe. Man tatanyong teuk uroe nyoe. Nyang teungku nyang geuseumeubeuet nyan, watèe dipeugèt konser nyan, ipeukuek-peukuek lubô, ipeukuek nyan saboh acara syaitan nyan. Ho geujak? Peue teungoh geurugom boh kréh atau teungoh geujuru-juru janggot? Nyan nyang ipeuduek MPU nyan, berarti lambang kan? Berarti ka jeulaih ata lôn peujeulaih seulama nyoe. Berarti teungku-teungku khatib nyang ka dipeulara lé Jawa nyan, peu kheueh di meuseujid, peu kheueh di kantô urusan agama ikheun KUA di kecamatan, nyang MPU ikheun di kabupaten, berarti awaknyan bagian antek penjajah cit jih. Cuma jak peubloe nan teungku. Watèe ipeugah keuzaliman lé penjajah hana ilawan. Jadi ketika bansa nyan hana dilawan lé, inan deuh geukheun bansa nyan ka zalim. Ketika bansa nyan dilawan, di sinan na terjadi perlawanan. Walaupun zalim nyan jeuet takategori bahwa na perlawanan. Jadi takalon uroe nyoe, nyang dipeuduek MPU, ikheun meunyoe luwa provinsi Aceh nyan, ikheun MUI, ipak nyan. Nyan hanya propaganda penjajah seakan-akan dingui teungku nan teungku nan ulama. Padahai ureuëng nyang ipeuduek nyan kon teungku lé kon ulama. Ka bangsat nyan, ka zalim. Sabab dipeubiyeu keuzaliman, meuteutandai jih, ijih ditentang keuzaliman, ka hana zalim ureuëng nyan. Berarti ketika tapeubiyeu keuzaliman, geutanyoe ikut zalim. Peulom meunyoe hana dimeuhuköm, huköm Allah. Ka jeulaih dalam surah Al-Maidah kan? Ayat 44, 45, 47. Peulom meunyoe salah kepemimpinan, ayat 50. Wajéb piléh ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi. Meunyoe geutanyoe tapiléh peumimpin nyang pakiban geukheun peumimpin Islam. Kon lagée lonte politik, jak peugah spanduk piléh lôn, piléh lôn, nyan kon peumimpin, Teungku. Maka uroe nyoe hareuem bagi para peujuang jak peugah na peumimpin di Aceh. Nyang peumimpin nyang keudroe na. I rumoh na. Ha? Pat, seusabe keuluwarga na. Tapi meunyoe jak peugah nyang peumimpin jih bak babah Islam, bak até Islam, seumayang 24 jeuem. Siuroe simalam 17 apa kheun rakaat, limong boh watée, ujong-ujong jih deungoe peurintah kafé Pancasila nyan, jih kon Islam nyan, nyan munafék. Sama hana jeulaih agama jih. Pakon tapeugah meunan? Karena na dualisme huköm nyang ulée jih. Di rumoh Islam, di dayah Islam, di meunasah Islam, di meuseujid Islam, i luwa nyan Pancasila. Meunyoe tabandingkan uroe nyoe ngon negara Skandinavia. Skandinavia nyan na peuet boh nanggroe. Sweden, Finland, Denmark, Norway. Mulai awaknyan saleb mandum negara bendera jih. Mulai lahé sampai maté saleb. Arti jih Bible, arti jih Injil. Hana dualisme lam udeb jih. Pakon nanggroe nyan makmu? Karena nyan kitab Tuhan jih, kitab Allah. Harus taakui sigohlom na Islam, Kristen. Nabi tu, Yesus Kristus jikheun lé awaknyan, jikheun tanyoe Muhammad Isa. Isa. Ka. Hana dualisme lam udeb. Meunan cit awak Eropa. Meunyoe beutôi jih hana Tuhan, hana Tuhan awaknyan. Ié wa geutanyoe nyang uroe nyoe nyang gara-gara Soekarno bangsat nyan, awak pajoh lonte Jepang nyan, si Dewi nyan. Ipeugah lom bangga lom. Sidroe teungku lom ipeugah. Nyang peuteubiet kalimat presiden seumur hidup kan Ali Hasyimi. Ali Hasyimi kan teungku nyan, pernah gubernur Jawa ko. Nyang nyan nyang gantoe Kutaraya jeuet keu Banda Aceh, hai kaplat nyan pi. Oh, bak neupeusalah-salah ureuëng, peue jih salah. Nyoe kan tabah fakta. Tho gantoe Kutaraja menjadi Bandar Aceh. Baru nyoe ka ikheun Banda Aceh, hana ka iboh R. Bandar nyan bahasa Melayu nyan kuta jih. Kuta Aceh. Pakon jak balik-balik lagée nyan? Tho yue balik lagée nyan. Pak geucok izin bak ma? Oleh nyan pakon watée kalian sebagai anggota MPR RRI kan? Bak sidang pertama di thon 55 dinyatakan si Soekarno presiden seumur hidup. Nyan na ulama Aceh bèk lôn sebut lah, sabab ka habéh hana mangat. Nyan presiden Indonesia Soekarno adalah pemimpin yang betul-betul rahmat Allah, ibarat. Beudôh uroe nyoe hana lé lawan di Aceh nyan. Ka ureuëng jak beuet dum keunan. Nyan berasal dari, bèk lôn, Pak Aceh Selatan, bèk lôn kheun lah, bèk hana mangat. Tapi meunan keuh propaganda sipa-i uroe nyoe, dipeubangai bansa Aceh melalui jaroe-jaroe gaki jih, nyang khusus jih uroe nyoe fanatik buta di gampông nyan, di dayah dum nyan. Bèk lawan-lawan. Nan tom deungoe uroe nyoe. Awaknyan diteunab, watée ikoh takue ureuëng Aceh, jipoh ureuëng Aceh, timbak ureuëng Aceh lagée buah lecek roh na. Hana iteubiet bahwa kutukan terhadap, "Hai Pak I, bèk kapoh bansa Aceh, nyan bansa Aceh Islam." Tapi watée keujadian di Palestin sidroe meuninggai ureuëng gabue keudeh. Nyoe kheun istilah lôn na uroe nyoe, komunitas migran Aceh nyang ka na di Malaya, khusus jih wilayah Klang. Karena ka ipeuduek kutukan terhadap penjajah Israel terhadap Palestin. Tetapi gohlom pernah ipeuduek kutukan dikutuk sipa-i poh bansa. Lheuh pane bijéh-bijéh Aceh nyan lé, kadang cit bijéh keuturonan Lanang awai ka iwoe balek keudeh, jak peugah droe ureuëng Aceh. Nyoe bah deungoe lé awak-awak nyang peusapat péng awak Palestin. Nyang ék gajah bak mata ubé rayah di-eu, ék sidom 14 di laôt di-eu. Nyang watée jak bari deuk droe pang pho raya-raya lom trok keudeh watée ka kaya ka tuwoe ka Aceh. Hah? Bah deungoe lé komunitas migran Aceh nyang na i Malaya. Meunyoe peugét mulod rubah leumo meureutôh boh. Peusapat péng kuli keudeh. Watée tapeugah Aceh merdeka, geutanyoe peue boh-boh nyan. Ha. Nyang kana. Ilôn ka lheueh lôn kategori nyan bijéh lanang jameun ata geupeue oleh Sultan Iskandar Muda. Bèk lôn peugah lah, di daratan dari Bireuen sampai watèe Samalanga nyan ka lheueh that bijéh-bijéh lanang awai geupeue jameun kuli-kuli Raja Aceh. Ka ibalek u Malaya uroe nyoe ka ipeunyata nyan jih. Tapi gohlom pernah ipeunyata bahwa bèk kapoh ureueng Aceh hai pai haram jadah. Tapi ka uroe nyoe ka ikheun. Ha, meunan kheueh cara dibelok perjuangan nyoe, seakan-akan Aceh nyan hana lé. Hana keuli teumpat lahé, keuli teumpat di udép maté. Ka leubeh dibela ureueng ipat, sedangkan Palestin kan hana tanyoe wajar karena Islam siat. Tetapi Palestin uroe nyoe le that syarai, Saudi Arabia, tetangga Mamadu na ureueng kaya Mamadu. Ureueng Aceh tu tetangga katanya. Binéh laôt na kan? Pada ke Medan Batak ngon Jawa. Pane lom Melayu, Melayu ka payah plueng dum. Istana Maimun uroe nyoe ka iduek tikoh, ka iduek Jawa. Kan tikoh Jawa uroe nyoe kuasa. Nyoe kana nyang migran-migran Aceh uroe nyoe. Nyoe peugah Aceh merdeka hanjeuet. Wak kamoe hana politik, kamoe sosial. Tapi menjadi korban politik jeuet. Nyang kana lôn peugah grup awai-awai, grup 80. Ha, di Malaya bak grup nyan. Nyang hanjeuet peugah politik nyan. Padahai jih nyan udép maté gara-gara korban politik. Dijak Malaya karena korban politik, politik penjajahan itu utai batot. Nyan na keulompok teuntra wali lom. Amdé bèk peubloe nan teuntra wali. Ha, pasukan guruk sibatu. Nyoe kheun lôn, tapi kon mandum. Kadang nyoe pat Teungku Ratna ureueng teuntra Aceh cit kan. Kon mandum, nyoe tapeugah kana tanya ureueng nyoe. Gerakan peugadôh perjuangan bela kepentingan Islam. Pakiban cara tanyoe tabela kepentingan Islam sementara tanyoe hana nanggroe? Pakiban cara sidroe ureueng diduek iéh iyup tutoe hana meupat rumoh di seumayang? Jeuet, iéh hana meupat, iéh iyup tutoe, imanoe hana meupat, itoe ék hana meupat. Mungken jih ibadah hai kan? Meunan cit pakiban cara uroe nyoe peugah Islam ilée, Islam ilée. Geutanyoe hana urusan ngon Islam, urusan uroe nyoe nanggroe di rupa hai gob. Ketika penjajah dan pencuri tujoh nyan teubiet, uroe nyoe beres Islam di Aceh. Kan peukara nyan. Jadi uroe nyoe dibelok, tapeujeuet Islam ilée. Islam nyan hana ka selesai. Jameun Nabi mantong nyan, bak 10 Hijrah nyan ka selesai Islam. Walaupun uroe nyoe ka peucah ka 73 boh Islam. Karena hana utak, cara seumiké jih hana utak. Ha? Dipeugadôh keunan. Seakan-akan bèk lé tapeugah kemerdekaan Islam Aceh nyan. Kemerdekaan negara Islam nyan nyang melindungi Islam. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap semangat dan istiqamah. Hanjeuet neumudép droeneuh secara pribadi, meunyoe kepentingan negara Islam Aceh hanjeuet melindungi Islam nyang utak droeneuh. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap semangat dan istiqamah. Peue ikheun, hari ABRI, hari nyoe, hari jih, teupeu hari-hari tu. Agah kan nyan keunan. Ha, galom trok, pokok jih galai buka pintoe ka teudong meuriti nan. Bila peureulèe duek lam moto lom, peugah haba ngon inong lé galom trok. Nyan moto ibi, neupeue ibi, nyan na cita-cita lom trok keunan. Hai peue nyoe peue jih bantu. Meunan kheueh ka kira-kira nyoe pakon tapeugah lagèe nyoe. Nyoe keuh nyoe keuleumahan bansa Aceh uroe nyoe. Ketika watèe uroe nyan tapeugah jih bansa Aceh lom. Ureueng Aceh lom. Hana lé. Meunyoe ka ikeureuja saban ngon peunjajah. Ka jeuet keu antek peunjajah, nyan keuli bansa Aceh. Lahé saja Aceh. Sabab tujuan akhé jih, jih peukong gob, keu peukong perjuangan, keu peukong dasar hukum Islam Aceh. Meunan nilai nyang jeuet lôn peusan, banmandum geutanyoe bansa Aceh ateueh nan ka tameuhukum ngon hukum Aceh, tameuduek dong saban peukheun, saban sistem dalam perjuangan nyoe, saban musoh, saban neupeue, nyan hana peukara lé geutanyoe, hana dawa. Nyang tameudawa sabe nyoe sampai teunak mama daripada tabeurah, nyan keuh ureueng-ureueng dipeu-ureueng droe. Ipeugah perjuangan. Tetapi jih hana. Cita-cita meujak peudong partai, akan ipeugah perubahan. Kiban ipeugah perubahan lam tueng ék Jawa? Kiban ipeugah perubahan, iweuet, ipeukheun politik ruboh aneuk batèe, hana masak-masak. Meunyoe keu lôn cit, iweuet meulisan lam buruek ruhueng. Jadi, uroe nyoe bansa Aceh nyoe peureulèe tabi peukheun, nyoe kheun bahasa Arab tazkirah. Tadakwah, tasyiar. Karena perjuangan nyoe, nyoe perjuangan Islam. Nyang tapeugah nyoe Islam. Teuma pakon ureueng-ureueng nyang meurunoe beuh hana lé geupeugah tanyan? Ikan nyan tabah hana ipeurunoe bak lé gurèe geuh hana ipeurunoe tanyan. Sabab na gurèe uroe nyoe nyang dipeukeuramat nyan, nyan bijèh Padang. Ka ipeukeuramat uroe nyoe lé Aceh, bèk lôn kheun na neumita keudroe. Hana merdeka bak jih, nyang na Islam, Islam, Islam ipeugah. Ha, nyang penting Indonesia nyan bèk cumèh, NKRI harga mati, Islam nyan keu alat propaganda politik jih supaya dipeugadôh sovereign state of Aceh ikheun. Kedaulatan negara Aceh ni peugadôh. Nyang dimé Islam, karena dianggap ureuëng Aceh fanatik buta ngon Islam, fanatik buta ngon agama, fanatik buta ngon tempat-tempat agama. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeugléh, meunyoe ka gleh fanatik buta nyan ka selesai peukara Aceh. Karena lah persis lagée tapeugléh fanatik buta bak teuntra GAM nyang GAM MoU. Ha, budé bajée rot jih ikoh, mangkeueng fanatik buta. Ha, watée tatanyong hana peuseuôt, hanjeuet tapeusalah jih, sabab jih hana jipeusapeue. Sami'na wa ata'na, tapi hana ikalon ati'ullah, ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Maka peue tapeubeuet uroe seupôt, maka hana jak beuet. Jadi, uroe nyoe tetap semangat dan istiqamah, arti jih, geutanyoe memang bangsa yang bersemangat, bangsa yang punya jiwa dan prinsip dalam perjuangan nyoe bék gadôh. Sehingga istiqamah nyoe kan prinsip. Ketika bangsa nyang ka gadôh prinsip, bangsa nyang ka gadôh nilai kebangsaan jih. Meunan ilée, leubeh kureueng tetap semangat, ilôn ka lôn treun, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, pasti na nyang silap, nyang hana lôn sengaja, peu kheueh na teupeh ureuëng droen hana berkenan, nyoe lôn lakée meu'ah, 10 jaroe ateueh ulée, tetap semangat neupeujak aju, nyang jeuet peugah-peugah aju. Nyang penting bék peugah-peugah keu pribadi ureuëng, tanyoe tapeugah tetap tentang kepentingan nasional Aceh, tentang interest of nasional Aceh. Jadi kepentingan pribadi hana that penting. Nyang paling penting kepentingan nasional Aceh demi tapeuseulamat negara, agama teuh, sampai aneuk cucoe teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.